5 remèdes de maison à l'oignon pour soulager la toux. Grâce à ses propriétés expectorantes et anti-inflammatoires, l'oignon est l'aliment parfait pour soulager la toux, même si nous devons garder à l'esprit qu'il s'agit d'un mécanisme de défense qu'il ne faut pas retenir. La toux est un mécanisme de défense du corps qui se produit face à l'attaque d'un virus et de bactéries ou à la présence de corps étrangers dans les voies respiratoires. Elle se produit de manière brusque par une expiration d'air des poumons et, la plupart du temps, elle s'accompagne de glaires et d'inflammation. Bien qu'il ne soit pas recommandé de l'arrêter, car il s'agit de la manière d'éliminer l'excès de glaire, nombreux sont ceux qui cherchent à la contrôler car elle est souvent gênante et douloureuse. Heureusement, il existe de nombreuses méthodes naturelles qui, par leurs propriétés, aident à la soulager sans provoquer d'effets secondaires indésirables. Parmi ces méthodes, il existe de nombreux remèdes à base d'oignons aux composants antibiotiques, expectorants et anti-inflammatoires qui accélèrent la récupération face à ce problème. Nous allons ci-dessous vous donner les 5 meilleurs afin que vous n'hésitiez pas à les préparer quand vous souffrirez de ce symptôme gênant. 1. L'infusion d'oignons et d'ail pour combattre la toux. Une boisson chaude à base d'oignons et d'ail apporte un surplus de nutriments essentiels au corps pour améliorer sa réponse immunitaire face aux virus et aux bactéries. Ces ingrédients possèdent des effets expectorants et mucolytiques qui facilitent l'expulsion des glaires pour obtenir un soulagement rapide de la toux. Ingrédients. 2 tasses d'eau, 500 ml. 1 gousse d'ail cru. 1-2 oignons. Comment la préparer? Portez les 2 tasses d'eau à ébullition et pendant ce temps émincez l'ail et l'oignon. Lorsque l'eau est prête, retirez-la et versez-la dans une carafe avec les 2 autres ingrédients émincés. Laissez reposer 20 minutes, filtrez puis consommez. Buvez une tasse le matin et une autre avant de dormir. 2. Le sirop à l'oignon et au miel pour calmer la toux. Un sirop naturel à l'oignon et au miel concentre des substances antibiotiques et expectorantes qui aident à contrôler la toux sèche chez les glaires. Ces 2 ingrédients réduisent l'irritation de la gorge et favorisent le nettoyage des voies respiratoires pour soulager l'encombrement. Ingrédients. 1 oignon. 4 cuillères à soupe de miel d'abeille, sans jet. Comment le préparer? Mincez un oignon en fines lamelles et mettez-le dans un flacon en verre. Ajoutez les 4 cuillères à soupe de miel et laissez reposer pendant 10 à 12 heures. Après ce temps de repos, consommez 2 ou 3 cuillères à soupe de ce sirop par jour. 3. Le jus d'oignon et de citron contre la toux. Le jus naturel d'oignon mélangé à du citron peut réduire l'inflammation des voies respiratoires et contrôler les symptômes comme l'encombrement et la toux. Ces 2 ingrédients contrôlent le développement viral et bactérien et agissent de manière directe sur l'infection pour éviter les complications. Ingrédients. 1-2 oignons. Le jus d'1-2 citron. Comment le préparer? Passez le demi-oignon dans un extracteur de jus et mélangez le liquide avec le jus du demi-citron.
Prenez 2 cuillères à soupe du jus toutes les 3 heures. 4. Le jus d'ail, d'oignon et de carotte. Le jus d'ail, d'oignon et de carotte est une boisson de haute qualité nutritionnelle dont les propriétés freinent les symptômes des infections respiratoires, incluant la toux. Sa consommation soulage la gorge, nettoie les poumons et stimule l'élimination des toxines qui empêchent une récupération rapide. Il s'agit également d'une bonne solution pour éviter l'accumulation de cholestérol dans les artères, car il apporte des fibres et des substances antioxydantes. Ingrédients. 1 dent d'ail. 1 oignon moyen. 2 branches de céleri. 1 carotte moyenne. 1 litre d'eau. Comment le préparer? Lavez bien tous les ingrédients, coupez-les en morceaux et mixez-les dans 1 litre d'eau. Après avoir obtenu une boisson homogène, consommez-la 2 fois par jour. 5. Le cataplasme d'oignon. Les cataplasmes à l'oignon sont une autre manière utile de soulager la toux et l'irritation des voies respiratoires. Les composants volatiles de ce légume ont un effet analgésique et apaisant qui s'avère efficace pour le traitement de la grippe, du rhume et de la bronchite. Ingrédients. 1 oignon. 2 litres d'eau. Comment le préparer? Ajoutez 1 oignon coupé en 2 dans un demi-litre d'eau et laissez bouillir jusqu'à ce qu'il ramollisse. Passez le liquide à travers un filtre et retirez les restes d'oignon. Plongez un linge dans le liquide et, avant qu'il ne refroidisse, appliquez-le sur la poitrine. Répétez l'application des cataplasmes pendant 10 minutes, avant d'aller dormir. Comme vous avez pu le remarquer, il existe différentes manières de profiter des bienfaits de l'oignon dans le traitement de la toux. Choisissez celle qui vous attire le plus et utilisez-la en complément contre les problèmes qui détériorent votre santé respiratoire.